Баян Мақсатқызы Тұрсынғали Аллақкөзов атты кәсіпкермен жеке қарым-қатынасы басталғалы бері олардың жеке өмірі қазір миллиондаған жұрттың назарында. Жақында қосшып, бірігіп еліміздің белді сайттарының бірінде ашық сұхбат беріп, тойларының көктем айында жоспарланып жатқандығын айтты. Тіпті кәсіпкер Мақсатқызымен танысқан кезде әйелімен некеде болғанын, ал қазір ажырасу үстінде екенін де мәлім етті. Бұл сұхбатында Баян Мақсатқызы Тұрсынғали Аллақкөзовпен өткен жылдың көктемде танысқанын және атышулы оқиғаға дейін шетелге бірге барып келген мойындады. Өз кезегінде тегін ауыстыруға бел буған Баян енді Аллақкөзова атанғысы келетіндігін де жасырмады.